Ha'u hanoin ita kontinua ona. Depois, kolega sira karik bele foti, bele foti. Ida. Depois mak. Oke. Di'ak, bondia ba kolega sira hotu i agradese ba kolega média sira-nia prezensa. I ohin koinsidénsia ho loron Bali Papare ba 250 mate ne'e, ba tinan 50 ba kotuk. Entaun, ohin AZTL halo konferénsia imprensa ida-ne'e, e parte ida atu forsa solidariedade, halo asaun solidária ida-ne'e, e parte ida atu fó hanoin ba públiku, ba Estadu mós, atu halo koordenasaun ho Estadu Indonézia no mós Austrália. Oinsá jornalista na'in-lima ne'ebé mak mate ne'e bele hetan ninia justisa. Tanba to'o agora, bele hetan justisa. Entaun, konferénsia imprensa ne'e hanesan asosiasaun nia iha morál, mós iha devér. Devér morál, oinsá para bele halo ezisténsia. Entaun, ita halo konferénsia imprensa, depois nune'e xefe Bali Go Five ne'e sei lee ida-ne'e, depois ita kontinua. Di'ak, bondia dala ida tan, iha ne'e ami hakarak atu deklara deklarasaun imprensa, ne'ebé mak ami hakarak hato'o. Deklarasaun imprensa. Iha memória jornalista Bali Go Five, AZTL husu justisa. Bali Go Five, Timor-Leste, loron 16 fulan Outubru, tinan 2025. Ohin, Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, AZTL, aproveita realiza konferénsia imprensa hodi hanoin hikas ho jornalista estranjeiru na'in-lima husi Forsa Armada Indonézia, ABRI, iha loron 16 fulan Outubru, tinan 1975, iha ne'e, iha Balibo, komemorasaun ba tinan 50 husi omisídiu sira ne'ebé la'ós de'it lembransa ida, maibé marka jornalista na'in-lima nia aten-brani hodi fó sai no deskobre lia-loos liuhusi sira-nia reportajen kona-ba planu invazaun militár Indonézia iha Timor-Leste iha tinan 1975. Jornalista estranjeiru na'in-lima ne'ebé ikus mai hanaran Balibo Five ne'e hakbesik tebes ba Estadu no povu Timor-Leste nia fuan, tanba sira-nia kontribuisaun ba nasaun ne'e nia luta independénsia, sira sei hanoin nafatin husi fuan ida-idak husi ema timoroan sira ne'ebé debe sira-nia servisu no obra jornalístiku sira iha Balibo, sidade ki'ik ida iha zona fronteira Timor-Leste no Indonézia ninian. Balibo Five marka importánsia jornalizmu nian ba direitus umanus no umanidade la fronteira. Balibo Five hanorin ita, povu Timor-Leste, jornalista, ativista, autoridade seguransa no polítiku sira kona-ba hateten lia-loos, defende direitus umanus no umanidade. Sira na'in-lima ne'ebé mate hetan oho husik hela marka no moras tanba la iha justisa ba sira tinan 50 liubá. La iha autór ida iha kotuk no komete oho ne'e mak hetan dadur liuhusi ofisiál militár Indonézia sira ne'ebé envolve iha sira. Komemorasaun ba tinan 50 omisídiu jornalista Balibo Five nu'udar oportunidade ba AZTL atu husu governu Austrália no governu Timor-Leste atu sira-nia meiu diplomátiku hodi hakbesik an ba governu Indonézia hodi husu justisa ba Balibo Five. Timor-Leste nia independénsia la kompletu bainhira justisa ba família sira ne'ebé lakon sira-nia família. Rest in power ba jornalista Balibo Five, Greg Shackleton, Tony Schwartz, Gary Cunningham, Brian Peters no Malcolm Ryan. Ita-boot sira-nia obra jornalístiku no kontribuisaun sei hanesan Timor-Leste, nasaun ne'ebé ita-boot sira defende iha pasadu. Ita-boot sira-nia reportajen fó inspirasaun ba jornalista timoroan sira atu banati tuir ita-boot sira-nia ain-fatin. Jornalizmu nu'udar raan moris ba demokrasia. Hanoin ida-ne'e mak ami bele hato'o, karik kolega sira iha perguntas ruma liga ho ba komemorasaun ida-ne'e, ami fó oportunidade ba kolega sira atu bele husu. Di'ak, ha'u iha perguntas. Kada tinan ita sempre komemora loron Balibo Five. Tinan ida-ne'e ita komemora ona 50 anos, maibé loron ida-ne'e hanesan loron jornalista no liberdade de imprensa nian, maibé atividade ne'ebé malu la envolve asosiasaun jornalista sira. Karik oinsá parte AJTL haree ba kona-ba ida-ne'e? Sin, antes ne'e, Asosiasaun Jornalista Timor-Leste ou asosiasaun sira seluk halo komunikasaun ona Konsellu Imprensa, ita fó ideia katak ba tinan ida-ne'e aproveita família husi vítima mai, jornalista tenke hatudu sira-nia an katak sira-nia família nia obra ne'ebé husik ba Timor, ba timoroan sira, liuliu ba jornalista timoroan sira, tenke sai banati tuir. Tanba ne'e mak ita momentu ne'ebá ita hakarak rekomenda ba Konsellu Imprensa atu envolve jornalista barak liu. Tanba iha Timor, depois de ita ukun an, jornalista mós, jerasaun foun sira ne'ebé mak timoroan ne'ebé sai jornalista, sira mós hetan problema barak liu iha kobertura. Ita hotu hatene, ita-nia liberdade, ranking ba liberdade, ita kontribui maka'as, ikus mais tun sa'e, tun sa'e iha país ida-ne'e. Entaun, ita hakarak jornalista tenke fó oportunidade barak liu ba jornalista atu ko'alia iha loron ida-ne'e. Maibé na realidade, ita haree ajenda ne'ebé maka Konsellu Imprensa fó ba iha asosiasaun sira, Asosiasaun Jornalista Timor-Leste konvida mós bolu temi de'it asosiasaun. Entaun, sé mak atu bele mai organiza? Tanba iha Timor, iha ezisténsia iha asosiasaun tolu ne'ebé mak eziste. Maibé iha ne'ebá em geral de'it. Entaun, hanesan AJTL, ne'ebé mak uluk antes de Konsellu Imprensa ou SECOMS ne'e moris, AJTL halo ona atividade Balibo Five ne'e iha Balibo ida-ne'e. No ita fó prémiu ba jornalista sira. Ikus mai, ita hakarak tanba SECOM ho KI eziste, ita hakarak kolabora hamutuk ho asosiasaun sira. Mas tinan ida-ne'e, tinan hirak ba kotuk, ne'e mós ladún fó importánsia ba jornalista timoroan sira ne'ebé mak kontinua obra jornalista na'in-lima ne'ebé mak mate. Ita hotu hatene nia istória, ohin iha mós, ita hakarak husu oinsá mak Estadu ida-ne'e halo diplomasia ho governu Austrália no Indonézia, para atu nia família sira bele hetan justisa. Ita mós konvida, antes iha ne'ebá mós ita husu ba Konsellu Imprensa ho governu, atu konvida sira-nia família sira mai, horisehik nia família sira balun mai iha ne'e ona, liuliu Greg Shackleton ninia oan mane, ho nia oan sira, nia bei-oan sira mai iha ne'e, Estadu sei kondekora, tuir informasaun ne'ebé ami rona. Maibé hanesan ita rona de'it, mas loloos ne'e, asosiasaun mós hola parte importante iha loron ida-ne'e. Tanba antes ne'e mós AJTL mós entrega ona prémiu ida naran Balibo Five mós ba sira, tanba sira, Konsellu Imprensa dehan katak prémiu ida-ne'e só se bele ami empresta, ami foti naran ida Balibo Five ne'e ba prémiu atu fó ba jornalista Timor-Leste ne'ebé mak sei the best. Ida-ne'e mós ita entrega ona, mas seidauk ofisialmente. Momentu ne'ebá ami hakarak tenke entrega iha fórum ida-ne'e. Atu jornalista timoroan hotu-hotu ne'ebé envolve an iha asosiasaun sira, atu fiar, sira fiar nia an katak ita na'in hira ne'ebé mak envolve an iha mundu jornalizmu Timor-Leste, ita kontinua sira-nia obra. Sira hatudu ona mai ita, liuhusi diskursu sira ne'ebé mak horikalan ita hotu rona katak iha ne'ebá ita-nia ukun-na'in sira liuliu Forsa Defeza, ninia komandante rasik, ninia jenerál rasik, hatete katak timoroan sira ne'ebé mak jornalista tenke banati tuir buat ne'ebé mak sira halo ona. Entaun ida-ne'e mak ita durante ne'e ita hakarak luta. Ha'u-nia mós kos bele aumenta forsa di'ak liután. Oke, di'ak. Kona-ba oinsá envolvimentu asosiasaun sira iha loron liberdade imprensa ne'e. Ita hatene, ida-ne'e loron nasionál ba imprensa. Entaun, esénsia husi loron ne'e mak fó importánsia ba imprensa sira atu ko'alia saida mak sira sente. Ita labele halakon ninia esénsia. Tanba ne'e maka ita haree jornalista sira só mai partisipa no rona de'it. Maibé sira la ko'alia barak saida mak sira sente. Loloos, ema tenke rona jornalista sira. Tanba ita haree iha lei balu ne'ebé mak husi parte governu koko halo para atu impede. Tanba ne'e esbosu lei sira ne'ebé halo. Entaun, tuir loos ida-ne'e mak jornalista sira ko'alia barak ne'e. Entaun, oinsá mak atu ko'alia tenke fó oportunidade barak. La'ós tanba iha kalan reflesaun, ne'e mós parte ida, sira bele fó oportunidade, maibé oportunidade limitadu. Ita hakarak imprensa no jornalista sira mak tenke ko'alia barak. Nune'e ita bele, ema bele rona no sente saida mak jornalista sira enfrenta iha baze, iha nia servisu loroloron. Tanba ita ko'alia kona-ba, tanba esénsia husi demokrasia ne'e mak liberdade ne'e. Liberdade, esénsia husi liberdade mak oinsá ita atu livre espresa saida mak ita hanoin. Saida mak povu iha baze hanoin. Tanba ita sai meiu. Se jornalista sira seidauk transforma nia an, loloos oinsá ita transforma ita-nia sosiedade? Entaun, ida-ne'e maka, ne'e hanesan fó atensaun ida, dala ida tan ba Konsellu Imprensa, para atu hanoin envolvimentu jornalista sira-ne'e importante. Tanba ne'e loron imprensa, loron nasionál imprensa, ita-nia loron, ita mak tenke ko'alia barak. Depois, governu ka estadu mai rona atu fó resposta no halibur ita-nia ideia sira-ne'e atu halo lejizlasaun karik, lejizlasaun ida-ne'ebé mak kontribui ba liberdade imprensa. Signifika Konsellu Imprensa haree ba hanesan liberdade imprensa ne'e sira rasik viola liberdade imprensa karik, ida-ne'e hanesan ne'e? La'ós dehan sira atu viola liberdade imprensa. Tanba la envolve jornalista. La envolve direitu jornalista sira, asosiasaun sira. Entaun, ida-ne'e parte ida atu limita uitoan ita-nia envolvimentu. Tanba informasaun AJTL partisipa, ho tan kolega sira, asosiasaun sira seluk, enkontru ho Konsellu Imprensa dala rua ka dala tolu. Maibé ikus mai la realiza, bele husu ba sira, tanba sá ida-ne'e akontese. Maibé em prinsípiu mak ne'e, tinan oin karik, fó tempu barak liu ba sira atu ko'alia sira-nia aspirasaun, sira-nia problema. Estadu ida eziste atu rezolve. Tanba demokrasia ne'e buras, bainhira liberdade imprensa ne'e ema valoriza. Liuhusi saida, liuhusi lejizlasaun sira ne'ebé mak ema fó, estadu halo. Ne'e importante. Di'ak, tinan tolu ita komemora loron liberdade imprensa. Oinsá ho AJTL nia haree ba liberdade média no kualidade produtu jornalístiku to'o ona iha nivel ida-ne'e? Oke, ita ko'alia kona-ba produtu jornalístika, ita ko'alia kona-ba liberdade. Kualidade produtu jornalístika ne'e depende ba jornalista sira-ninia an rasik. Maibé liberdade imprensa ne'e responsabilidade Estadu. Tanba ita haree kona-ba ita-nia ranking ne'ebé ke tun husi Reporters Without Borders sira halo, Reporters Sem Fronteiras sira halo, ita-nia liberdade ne'e ranking ne'e tun ba 39, você bele konfirma. Maibé, se ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, signifika automatikamente nia tun. Entaun, tanba sá ida-ne'e tun, ne'e kona-ba lejizlasaun sira ne'ebé ke Estadu, governu halo, Estadu halo. I depois, iha seluk tan, maka jornalista sira ne'ebé mak bá halo kobertura, dala ruma ema sita sira-nia kámara, ema sita sira-nia ekipamentu sira-ne'ebé. Entaun, kolega balu tenke, seguransa sira tenke halo investigasaun hanesan sira. Entaun, ida-ne'e mak sira halibur. Seluk tan, kona-ba kualidade produtu jornalístika. Kualidade produtu jornalístika, la'ós dehan aat, ita hahú di'ak. Maibé ne'e depende ba jornalista sira oinsá atu dezenvolve sira. Tanba hanesan ohin ita dehan, jornalista sai ema ne'ebé ke atu transforma sosiedade. Se ita transforma sosiedade, entaun tenke transforma uluk ita-nia an. Depois, jornalista tenke independénsia editoriál é muito importante. Tanba ita-nia produtu jornalístiku ne'ebé nia kualidade, la'ós dehan katak ita atu hakerek di'ak, ita hakerek di'ak oinsá, importante mak ita-nia foku, ita-nia konsentrasaun ne'e ba ita-nia deadline sira. Hakerek kona-ba povu nia preokupasaun. La'ós hakerek kona-ba prezidente atu, prezidente da repúblika sai dala hira. Ne'e importante. Entaun, kona-ba produtu jornalístika ne'e, depende ba jornalista ida-idak ninia an, oinsá atu transforma sira-nia an. Ne'ebé ita iha governu, iha SECOMS, iha responsabilidade i tuir lei mós. Oinsá presiza atu fó, oinsá atu kapasita jornalista sira ba atu inkrementa ka atu eleva sira-nia kapasidade ba hakerek, mós ba halo reportajen ida ne'ebé ke tuir padraun. Atu reforsa de'it kona-ba kapasidade, kualidade jornalista sira Timor. Ha'u hanoin Estadu ida-ne'e rekoñese, Estadu ida-ne'e hatene hela. Maibé lakohi halo polítika ida di'ak oinsá atu fó formasaun espesífiku ba iha kada média sira, liuliu ba jéneru nia jornalismu. Durante ne'e ita iha kobertura hotu-hotu ne'ebé maka iha, ita jeneraliza hotu de'it. No foka barak liu ne'e ba polítika barak liu. Tanba ne'e mak durante ne'e AJTM iha ona oinsá atu fó formasaun espesífiku ba jornalista sira. Durante ita halo, ita oinsá maka jornalista iha koñesimentu kona-ba área saúde. Oinsá maka jornalista iha koñesimentu ba iha área klimátika. Oinsá ita dezenvolve ba iha ita-nia área agrikultór, halibur joven, halibur joven kreativu sira, durante ne'e ita halo. Ne'e atu kapasita jornalista sira atu ida-idak mai ho nia espesialidade. Entaun, ida-ne'e mak durante ne'e AJTL halo. Mas loloos ida-ne'e governu tenke tau iha ninia polítika. Atu fó formasaun karik, labele mai ho báziku. Konsellu Imprensa de'it nia fó formasaun, mai báziku, báziku de'it. Oinsá mak ita bele hadi'a kualidade ida-ne'e. Jornalista ida-idak to'o agora, só foin média ida rua de'it maka fokus ba iha área tuir sira-ninia prinsípiu. Dala barak ita-nia kobertura sira, dala barak ita tuir interese polítiku sira, tanba sira selu ba iha, sira monta publisidade, lakleur kuandu ita kontra uitoan, sira dada tiha sira-nia publisidade. Entaun ida-ne'e mós afeta ba iha redasaun ne'e rasik, nia tenke tuir fali. Entaun ne'e mós hamonu ita-nia kualidade notísia sira ne'ebé mak ita halo. La'ós ita la iha kapasidade. Durante ne'e iha kapasidade. Jornalista timoroan sira iha kapasidade no brani hakarak krítiku. Maibé dala barak mós polítiku sira press fali ba iha média na'in sira. Entaun média na'in katak, imi sei krítika beibeik, ema la monta publisidade, entaun ita-boot sira la hetan saláriu, ikus mai, ita tenke tuir. Ida-ne'e mak durante ne'e problema. Entaun ne'e sala ne'e iha ne'ebé? Sala ne'e iha Estadu, sala ne'e iha governu. La'ós sala ne'e iha asosiasaun ka sala ne'e iha jornalista. Ida-ne'e mak ita, ha'u hanoin SECOM tenke haree didi'ak no rona ida-ne'e, iha loron-loron sira hanesan ne'e, tenke rona. Jornalista sira hasoru saida iha baze. Iha redasaun hasoru saida. Loloos ida-ne'e mak SECOM tenke rona. La'ós ita mai rona de'it SECOM nian, lori fali governu ida, atividade SECOM nian, mai fali tau iha ne'e. Loloos ne'e fatin iha Dili ne'ebá. La'ós ita mai fali halo iha mídia press, saida-saida iha ne'e. Entaun, loloos ne'e ita tenke rona mídia press ne'e, loloos ne'e bolu jornalista sira tanba ohin ne'e oradór prinsipál ne'e loloos jornalista ne'ebé mak durante ne'e hetan problema. Hanesan ohin maun Kos dehan. Durante ne'e jornalista balun hetan kobertura, ema balun sita ninia kámera, polísia sira lori sira ba iha investigasaun ba iha polísia. Loloos ne'e sira tenke rona ida-ne'e para atu hadi'a. Mas ida-ne'e la iha. Entaun AJTL triste ba ida-ne'e, katak AJTL durante ne'e apoiu atividade sira-ne'e, maibé ikus mai sira haluha nafatin. Ne'e signifika katak sira sei hakarak ne'e, sira interese ne'e, hakarak hanehan povu ninia lian ida durante loroloron ita fó sai ne'e, sira hakarak hanehan ida-ne'e para ema ladún rona. Orsida, iha mós antes ne'e ita komunika ona ho Konsellu Imprensa katak ita sei halo asaun solidariedade ba iha ita-nia inan-faluk ida ne'ebé maka Konsellu Imprensa saida ona, orsida ita sei karik hamutuk. Maibé ida-ne'e depende. Loloos ne'e sira mak uluk ita rekomenda. Maibé ida-ne'e depende ba Konsellu Imprensa karik organiza, ita bele apoiu, tanba ne'e papél ida ne'ebé mak ita presiza. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami bele hato'o. Ya, entaun, di'ak, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia kobertura. Entaun, obrigadu.